Hebräa 13, 16, 17, 18. Es een feina Varsch. Daut sajcht: Jehorcht june Leidasch, wiels dee woaken äwa june Seelen. Ekj jleich dis Varsch, besondasch en Jemeindes, un jie sent hia meist aula Leida, jleew ekj. Wudd ekj jleichen to ons aula to sajen, wie woaren de Leida jehorchen, wiels daut sent dee, waut woaken äwa onse Seelen. Oba ekj wudd vondoag jleichen daut een kjlien bät dolla perseenlich to nämen, met de Klauss, waut ekj väajet Mol haud, wua daut sajcht, Christus es daut Haupt. Christus es de Leida, wiels hee woakt äwa ons. Christus sett aun de Rajchte Gottes un hee steit doa en fa ons. Christus sajcht, wan wie am woaren bekjanen, hee woat ons bekjanen. Soo, wie sent väl soone Varsch aus dit. Un wan wie disen Varsch nämen doonen, dan wudd ekj sajen, horch däm Leida, waut en dien Hoat die aunleiden deit. Moak die kloa, daut du dee Stemm vestonen kaust. Dise Jemeenschoft met Gott es, wua wie ons brucken nenn to eewen, daut wie werkjlich dise Stemm vestonen, waut ons Leida ons weeten loten deit to doonen. Wiels waut haft Jesus jedonen? Sien Läwen jejäft fa onse Seel. Un nu haft hee een Stool, kjenn wie sajen, wua hee sett un woakt äwa ons. Un aul dise Problems, waut wie jehieet haben vondoag, dit onmoralische Läwen, waut en de Kjoakj nenkomen deit, hee sett doa un woakt äwa ons. Un wan hee doa sett un woakt äwa ons, dan well wie uk horchen, wan hee ons weeten lat, waut wie doonen kjennen. Un doont aus wie en disen Kaumf sent, en dit onmoralische Läwen, wua wie nich soo rajcht Siech kjrieen doonen, ooda aus hee ons brucken well, toom soone veloarne Schop, waut sikj onmäajlich weeten, werkjlich rut to halpen. Wiels derch wäm woat hee daut sest doonen aus derch ons? Wie sent de Tempel Gottes, sajcht en 1. Korinta sea kloa. Wie sent dia jekoft derch daut Bloot Jesus Christus. Un hee expect ons, daut hee woat derch ons schaufen kjennen. Wie haben en onser Vaterjebäd sea kloa: Dein Wille geschehe auf Erden wie im Himmel. Un wan daut passieren saul, dan bruck wie dise Stemm to horchen, waut ons aunstieren deit. Soo, waut kjenn wie doonen? Ekj well groots krakjt en daut Thema nengonen, en däm Senn daut wie Seelsorja schaufen hia opp dise Ieed un wellen no Gott siene Stemm horchen un leiden, aus John aul säd, wie haben nich de Macht, dee to raden. Oba daut, waut wie kjennen doonen, es de Stemm to foljen, waut wie von onsen Leida kjrieen doonen. Un dan en dee Moot wieda gonen. Un dan, wan ekj dit sajen doo, dan räd ekj nich onbedinjt bloos von, soo aus wie daut nanen, de Metbreeda en de Jemeent, Metsestren en de Jemeent. Dan räd ekj uk noch to de Leidasch en de Jemeent, daut dee dise Oppgow, waut Gott an aunleiden deit, uk foljen doonen. Un waut brukt daut, om dee foljen? Wie brucken eene direct connection haben von mien Hoat, von mien Jeist no sien Jeist, waut mie Erkjantnis jäwen deit, waut to doonen. Un dan brukt et dise Weisheit, met daut omtogonen, daut daut em Rollen kjemt, waut Gott mie haft aunjelajcht. Un een wichtjet Dinkj, waut hia es, es daut dee Bootschoften jebrocht woaren, daut Menschen een Gloowen kjrieen opp de Woarheit. Ekj jleew nich, daut et schauft, wan wie seenen, waut wie ut dise Klauss kloa rutkjrieen, de Reports, waut hia kjeemen, ons fälen mea Seelsorja. Nu, waut von Wajch von Seelsorja, doa bruck wie Gott to froagen: Waut es dien Wajch? Met waut deist du aunleiden? Waut fält to brinjen? Waut fält rut to dagen? Waut fält em Licht to brinjen, daut dit passieren woat? Un soo aus een Brooda aul säd, daut meent daut, wie wellen nu mea rutwälen un dän Titel Seelsorja jäwen. Du heetst een Seelsorja, von nu aun best du Seelsorja un du best de eensja, waut kaun Seelen raden? Nä. Von soont räd wie äwahaupt nich. Wie räden von werkjlich em Hoat dise Enstalunk von Seelen halpen. Woo kjenn wie daut noch hecht kjrieen? Wada, ekj un John un hia sent mea, Johan Wieb un Jeb Wieb un ekj weet nich wäa hia noch aula es, waut werkjlich bestendich aun dise Oabeit sent. Ekj jleew, wie sent ons aula eenich, wie haben reine Jefeele aun ons, daut wie schrieen ut no mea. Wäajens bloos vondoag hab ekj dree phone calls jekjräajen, wua ekj must sajen: "Nä, ekj hab nich Tiet." Miene Fru säd, see haud dree phone calls vondoag von dree Frues, waut Rot un Noot wieren. Wie säden: "Nä, wie haben nich Tiet, weet jie waut?" Daut felt sikj no schrieen. Wua sent dee? Ekj wia latst von eene Fru von Alberta. Pracha, daut wie wudden bäden fa äa. See haud de Bootschoft jehieet. Un see es doa en Alberta un kjemt en de Angst nenn met äa Läwen. Un see phoned mie: "Kaust du mie halpen? Ekj sie veloaren." Weet jie waut, äwa phone, wie kjennen bäden. Gott kaun wirkjen. Ekj jleew, Gott leid daut toop. Oba ekj fruach de Fru: "Kjanst du John Ellis? Doa es een John Ellis." "Oh jo, däm kjan ekj." "Wuarom wurscht nich doa han foaren? Daut es een Seelsorja, daut hee die halpen woat." Na, mie jinkj daut Licht opp, aus ekj diene Bootschoft hieed: "Kaust du mie halpen?" Soo, weet jie waut, kjlien bät woa ekj doavon räden. Daut es een Poat. Well, some would say, bruckst du daut nich aula enne Loft nenn schekjen, daut dee daut aula hieren kjennen. Weet jie waut, ekj frei mie soo, daut Menschen daut Heil finjen. Un ekj sie bloos eena. Woo väl dusent sent doa noch, waut daut doonen? Un woo väl dusent fälen noch? 2000 Joa trigj säd Jesus aul: "Bät om Oabeida." Un daut es daut selwje, waut wie vondoag doonen. Wie prachren, junt Leidasch. Wan wie nich de Oabeit aula vesäkjen to doonen, wan wie mea Menschen reed moaken fa de Oabeit doonen, un wan wie de Menschen daut aun Hoat lajen. Soo, doatoo bruck wie Kloaheit, jo, dise gaunze onmoralische Dinj, sent wie dee aul wesse Mote jewant jeworden? Ekj weet, een Maun un Fru beid, dee kjeemen no ons un fruagen uk no Help. See wisten sikj nich doamet. Hee wia en Porn faust. See feeld nich Leew von am. Fruach ekj: "Ha jie goa en june Kjoakj mol jeprooft no Help to sieekjen?" Sajcht de Fru to mie: "Onse Prädjasch han nich ne Seelsorj-Gow." Na, wuasoo nich? Na, see wieren doa jewast un hauden jefroacht no daut. Dan sajcht de Prädja: "Na, frei die, daut de Maun nich aulewäajen Huaren jeit. Lot däm daut Porn kjikjen, wan hee dan tus blift." Ar wia daut nich jenuach. Nu well ekj nich däm Prädja beschuljen. Oba ekj well bloos oppwakjen, daut wie werkjlich kjikjen doonen, waut kjenn wie doonen, daut mea Menschen daut Heil finjen. Un no miene Aunsecht no, de latste 6 Moonat, kaun ekj sajen, daut woat bloos mea un mea, wua Menschen erwakjt woaren. Gott schauft. Derch waut? Derch junt aula. Un aul dise Noot woat jrata. Daut wie dee uk werkjlich halpen doonen. Daut wie dän lieren, woo to läwen. Wie kjennen dän sajen, daut es Vejäwunk, wie kjennen bäden met dee toop. Oba dan brucken dee dän Wajch von äare oole Jebungenheit. Un weet jie waut, wan daut werkjlich Weltmenschen wieren jewast, ooda ekj sull sajen, gaunz veloaren enne Welt, dan wudd daut gaunz aundasch schaufen aus aul onse Menschen, waut doa en de Tradition vesunken sent. Wie brucken väl von dee Dinj, väl mea Oabeit, eemol von daut loten, loos to loten un werkjlich aun de Woarheit to hoolen, aus een Mensch, waut doa weet, daut wie aula vebiestat un veloaren. Un wie brucken mea Menschen, waut werkjlich aun dise Dinj sikj nenloten doonen, perseenlich. Un wan jie Breeda un Sestren finjen, waut doa werkjlich een Interesse haben, woa wie dän opp de Schulla kloppen un sajen: "Gott es Säajen, go, schauf." Un soo well wie uk de Leidasch froagen hia vondoag. Ekj well junt kjeene Laust opplajen, daut jie niemols wada wellen komen, oba ekj well junt froagen, aus jie wellen soo goot sennen un kjikjen mol rom, ha jie mau eemol Breeda un Sestren, waut een Aunlinkjnis haben. Weet jie waut, mie mol wort opp de Schulla jekloppt un jesajcht: Danny, ekj see, du un diene Fru, jie sent reed toom Seelen halpen gonen. Well, well wie de Ea haben? Ekj feel bloos soone stoakje Krauft, daut wia krakjt en mien Hoat, waut mie aunlicht, jetroffen. Dee Dinja kjenn wie doonen. Un dit es een Dinkj, waut ekj wensch, waut wie kunnen oppwakjen aun. Soo, toom waut? Wie finjen Kolossa 3. Wan wie daut Läwen jekjräajen haben, dan woa wie nu uk no trachten no daut, waut doa bowen es, wua Jesus fa ons ensteit. Daut es ons Leida. Daut es onsa, waut fa de Seelen sorjen deit. Un dan sajcht em dredden Varsch, wan wie jestorwen sent to de Sind, dan sent wie met Christus en Gott veborjen. Wan wie bat dän feften Varsch gonen, moakt de Jlieda doot, waut opp Ieed sent. Un hia sent krakjt dise oppjenant: Unzucht, Onreinichkjeit, Ehebruch, Bejierden, Onreinheit. Soo, un wie kjennen dit nämen aus fa jieda eenen perseenlich. De Seelen, waut sikj nich weeten, wie haben jehieet, waut Porn deit. Wie haben jehieet, waut Selbstbefriedigung deit, Masturbation. Wie haben jehieet, waut Eheprobleme sent. Un daut wie werkjlich gonen halpen de Seelen, dise Jlieda en sikj doot to moaken. Daut aundre Dinkj, aus Jemeent, wie nanen daut soo, daut sent Jlieda to de Grupp, jo. Well wie aus Jemeent oppwaken un de Jlieda, waut doa doot metschlapen, doot moaken un Läwen jäwen. Galata 5, 19. Kjan wie dise Dinja? Hia rät et von de fleeschelje Dinja. Uk wada, Ehebruch, Unzucht, Onreinichkjeit. Wan ekj aun denkj aun waut de Bibel lieren deit von Joaren trigj, wan ekj aun denkj aun von Noah Tiet, es deeselwje Trubbel, waut wie vondoag haben. Hurarie, fleeschelje Lost, befrieden sikj un leeten sikj befrieen. Soo aun daut Poat derw wie nich Angst haben ooda soo denkjen, nu es et aul ut, niemols ea wia, es noch krakjt soo aus et dan wia. Un doa es, wua Menschen oppstunden, doa es, wua Menschen oppwakten, doa es, wua Gott Menschen roopen deed un Erwakjungen passieren. Un daut es uk, waut vondoag passieet. Un doatoo roop wie mea rut, daut wie reed sent, uk dee Seelen to halpen. Mie deit daut maunchmol freien un maunchmol Weedoag jäwen, soo ekj saj beides. Wan ekj hia, daut wia eene groote Erwakjungskjoakj jewast, dan hia ekj, doa sent whatever, 50 ooda 100 ooda 20 Seelen haben sikj bekjieet, dan es mie de Froag, woa jie dee uk halpen? Eene Bekjierunk es de Aunfank von Entscheidungen moaken äwa Jlieda doot moaken. Woaren dee sikj trajchtfinjen? Doatoo fälen ons Seelsorja. Nich bloos fief Prädjasch wälen, daut sent de Seelsorja. Ons fälen 100 Seelsorja. Waut et aunlijen deit, werkjlich soone opptosäkjen un mettohalpen. Haud emol een Missionoa, waut ons een Report brocht, es uk aul 20 Joa trigj veleicht. Dee wia von Haiti. Un hee wia nich werkjlich en daut Evangelium en Kontakt, hee deed dän gaunzen Hoff en Ordnunk hoolen. Oba hee säd, hee haud aul 10 Joa jeschauft. Un hee wull bloos een bät vetalen, waut hee beläwen deed. Dan hauden see wada een groota Crusade, wua see een groote Zelt oppstalden un de Menschen aula enloden deeden. Un dan hauden see de Bootschoften fa fief Doag veleicht, ooda eene Wäakj. Un dan bekjieeden sikj doa 500 Menschen. Un hee sajcht, dan foat de Missionoa trigj, ooda de Prädja trigj, un dan vetalt hee, woo daut Evangelium utjespreet es un woo 500 Menschen sikj bekjieet haben. Na, no 6 Moonaten es wada, wiels doa gaunz soo väl Menschen bekjieet, wie motten bloos mea schaufen. Hee sajcht, dan haben see wada een Crusade, un dan foaren see wada no Hus un sajen, sent 500 Menschen bekjieet. Dan sajcht hee, ekj sie doa mank, un hee sajcht, onjefäa 90% von dee, waut sikj daut tweede Mol bekjieet haben, hauden daut ieeschte Mol uk. Un doa sent onjefäa 5%, waut werkjlich derchkomen. Hee sajcht, wan wie nich Menschen haben, waut dee wieda halpen, waut fa je haben. Daut sent Dinja, waut wie moakjen doonen. Mie es daut kloa jeworden. Ekj docht dan soo, wow, daut es daut schauft. Bekjierunk es needich, eene Entscheidunk moaken es needich. Onen daut kjrie jie nich Läwen. Oba dee wieda halpen, daut es uk sea needich. 1. Korinta 5:11, ekj nan soms soone negative Dinja opp, jo, aul dee Sinden, waut doa sent. Hia sajcht et, wan wäa sikj een Brooda lat nanen un es een Onsichtja. Waut doo wie met däm? Paulus haud sea oaje Wieed äwa daut. Lat sikj een Brooda nanen un es een Hura. Well, wie kjennen, soo aus en Openboarunk sajcht von de eene Kjoakj, dee haud de ieeschte Leew veloaren, dee haud aulahaunt goode Dinja, dee deed aulahaunt Sind rutschaufen, oba de ieeschte Leew wia doa nich. Daut es waut mie maunchmol aunlijen deit. Wia mol en eene Kolonie uk, wua see räden deeden von, wua aul dit bennen wia, Drinkjarie, Hurarie, onreinet Läwen. Hee spazieed met däm Eltesten. Dan fruach hee, woo doo jie daut en june Jemeent, met aul soone Staut? Dan fruach hee wäajen dän Utschluss. Hee sajcht, some räden von utschluten. Hee sajcht, ekj hab soo noch niemols beläft en onse Jemeent. Von kjlien aun, bat ekj Eltesta sie, un see nu aul, waut wia hee, 20 Joa Eltesta, un ekj weet nich, waut daut meent. Nu räd ekj von dis Varsch. Ekj saj, hia saj ekj nich utschluten. Waut sajcht Paulus von däm? Na jo, sajcht hee, dis Varsch hab ekj välmol jeläst, oba ekj weet nich, waut met däm to doonen. Daut rolt bloos wieda. Well, ekj säd to am, ekj jleew, daut wudd uk nuscht nich halpen, wan du nu wurscht nu jieda Hura un jieda Alkoholdrinkja utschluten en dise Jemeent, en dee Loag, waut jie sent. Oba ekj säd, ekj jleew, et es rein gaunz needich, daut jie daut Wuat Gottes prädjen doonen. Gaunz. Un ekj säd, wan jie daut woaren doonen, daut Wuat Gottes, krakjt dise Varsch prädjen, un Action moaken opp daut, dan woa jie ne Spaltunk kjrieen en de Kjoakj. Ne Deelunk. Onjerajchtichkjeit un Jerajchtichkjeit woat sikj deelen. Mie looden see mol ne aundre Städ aun, ne Grupp Prädjasch, un fruagen mie uk, see hauden Trubbel en äare Jemeent, daut de Kjleeda sea prost wort. See sagen daut. De Frues äare Kjleeda, jo, nu mott wie emol von de Frues äare Kjleeda räden. Un ekj well nich von de Kjleeda räden. Ekj well junt bloos sajen, waut ekj doa säd, un ekj well wada junt loten uttuschen, aus daut stemmen deit. Un dan well ekj junt aule Leidasch doalajen, veleicht kjikj ekj doa noch. Un see säden selfst, see wullen nich soone Prädjasch sennen, waut doa wudden Kjleeda prädjen äwa de Kaunzel. Wiels doa wieren aule Menschen meed von, von aundre Kjoakjen, waut daut deeden. See wullen nich Räajlen moaken, woo dee aunjetrocken worden. Bie aul däm säden see, see hauden. De Prädjasch säden, see hauden aule ne Räajel jemoakt, see wudden nich een Poa Ehelied toop truen, waut de Fru nich wudd bat aum Hauls bedakjt sennen. Un ekj säd, wuarom doo jie daut? Na, bie ons hab wie soo, wie spräakjen dän met Säajen aun, wan dee kjneeen, un wan ekj doa rauf kjikj opp de Fru nopp, un see bloos Brost, dan kaun ekj nich aun Gott denkjen. Un dit es Plautdietsch. Soo, nu moaken see ne Räajel, woo daut Kjleet saul too sennen. Ekj säd, ekj wudd mea Rot jäwen aun dit onmoralische Läwen mol erkjlären. Wan jie woaren, Mana un Frues, toop, erkjläaren, waut Lost deit. Un wie haben daut hia latst jehieet. Wan de Frues woaren weeten, waut äa haulf jekjleedet deit aun Mana, oh, dan sajen see, Mana, ha, mie bodat daut rein nuscht. Trakj die aun soo aus du west. Wan dee Mana daut bodat, daut es äare ieejne Trubbel. Dee motten met äare Lost schaufen. Daut woat doa han jeschowen. Un daut haft uk ne Mot. Een Mensch kaun Lost kjrieen, dan woo ne Fru aunjetrocken es. Daut well ekj nich sajen, daut es aula doamet to doonen haft. Oba dit sent no miene Aunsecht noch wichtje Dinja, wan Jemeindes woaren aunfangen rut to brinjen, waut werkjlich es, halpt väl mea. Krakjt soo aus wie hia hieren. Bloos sajen, nä, hab nich mea een iPhone, doavon hab wie Lost noch nich dol. Wie brucken to erkjläaren, waut Lost deit. Wada, wie haben de näakjste Staup gonen. Woo väl mott openboa erkjläat woaren? Ekj jleew, wie sellen Mot brucken en dise Hinsicht, krakjt soo aus wie Kjinja opptrakjen. Doa woat aul jerät von woo junk met Kjinja erkjläat. Wiels ekj saj, daut es nich ne Mot von woo junk, daut es bloos ne Mot von kjlien opp aun, daut waut een Kjint bejriepen kaun, erkjläaren. Daut wua een Kjint nenfaulen kaun, Erkjläarunk jäwen. Un soo bat 8 Joa, soo bat 12 Joa, doano es de Mot es erkjläaren. Soo bat 15 Joa, soo bat 18 Joa. Un weet jie waut? Soo, wan jie befriet sent. Un dee Dinj waut befriede Lied fält to erkjläaren, dee derwen nich 5-joasche Kjinja doabie haben. Dee motten erkjläat opp soon Wajch, daut dee daut vestonen kjennen. Un daut daut aunfoten deit, jo? Näakjste Dinkj, wan doa 500 Menschen toop sent, wie haben soon Thema aus dit, doavon hab wie noch nich väl beschekjt. Oba wan wie wudden Gruppen moaken, toom Biespel, ekj well bloos Biespel doa saten, wua ekj maunchmol jedocht hab, waut ekj Jemeindes well Moot toospräakjen. Doot emol dee Persoonen, waut jie kloa haben, waut beroopen sent von Gott, toom met Seelen schaufen, dän de Oppgow jäwen, toom Biespel fief Koppels opp eemol toop haben. Un dan Erkjläarungen jäwen äwa waut Lost deit un waut Leew deit. Dan Erkjläarung jäwen, woo de Fru feelt un woo een Maun feelt. Un uk Erkjläarungen jäwen, woo Gott ne Frumensch jemoakt haft, wua dee äare Erfellunk kjricht, un woo hee een Maunsmensch haft en dit seksuelle Läwen, jo? Un dan soo romgonen, daut jieda eena doa nenn kjeem. Een Biespel. Aundret Biespel es von, some nanen daut Jeschwistakjoakj, jo? Breeda un Sestren, waut bie de Jemeent toohieren, waut doa oolt noch sent, toom dise Dinj vestonen, doa mol soone Bootschoft to brinjen aus dit. Un daut jleew ekj nich bloos aun daut, aun moralische Läwen. Doa sent väl mea Dinja. Un tru sennen met däm Jelt, es krakjt soo, soo väl Menschen, dee vesoagen en äare Klompes Schult. Un sent veleicht Schoollierasch ooda Prädjasch ooda, ekj hab aul väl Prädjasch jehaut, waut gaunz aum Enj sent financially. Deep en Schult un weeten nich han noch häa. Daut es uk een Dinkj. Soo kunn et sennen met Jugend, waut doa met Jugend, daut dise Dinja rutjebrocht woaren un dan werkjlich Dinja jedonen woaren. Ooda fält daut goanich? Wada saj ekj, waut wie aul en de Office nenn kjrieen, doawäajen well ekj junt daut mol sajen. Mie sitt soo, daut fält mea soone Dinja to doonen. Perseenelje, kjliene Gruppen, groote Gruppen, doano aus de Mot es. Enne Jemeent, veleicht de gaunze Grupp, un Bootschoft to haben aun de Reinheit, Truheit. Un weet jie waut, wan wie daut woaren raufbrinjen, aun de Fleeschlichkjeit un Jeistlichkjeit, daut es wua de groote Unjascheet moakt. Un daut haft aun aul dise Dinja to doonen. Erkjan wie, waut wie fleeschlich sent? Hast du kloa, daut wan du fleeschlich denkjen deist, dan denkjst du soont, wua Gott een Greul aun haft? Un dan hast du kloa, woont fleeschlich es un woont nich. Doa sent soo väl Menschen vebiestat. Dee kjanen daut Fleeschelje un daut Natieelje nich uteneen. Un soo es et uk en daut Sexläwen. Some dee bäden om daut äa daut Sexjefeel mucht wajchgonen, wiels see kjennen nich aundasch aus doaraun denkjen. Un daut es een dieret Jeschenkj von Gott, waut hee en ons Kjarpa nenjedonen haft. Dise Erkjläarunk, et sitt mie soo, soo wie mea von haben. Un doamet, wan wie dise Fleeschlichkjeit kjanen kjennen, wua Gott een Gräuel aun haft, un dan erkjanen kjennen de seelische Jemeenschoft, waut Gott jejäft haft hia opp dise Ieed, doa woat ons daut Jeistelje kloa. Fleeschlich loosloten, seelisch erkjanen un jeistlich läwen. Waut es de Unjascheet von seelisch un jeistlich? Ekj saj emma, daut seelische Poat, daut emotionale Poat, es een Poat von waut wie hia opp dise Welt utläwen. Aul onse Jemeendeoabeit, waut wie doonen, Kjoakj ha, Sinjstund ha, Jugendstund ha, Broodaschoften ha, aul dise Dinja läw wie hia ut, om daut wie daut Jeistelje vestonen kjennen. Oba daut Jeistelje aun sikj es een perseenlichet Dinkj, waut von Hoat no Gott direkt jeit. Daut aundre sent de Dinja, waut wie hia doonen. Soo dise Erkjantnis doabennen, daut de Menschen daut werkjlich erkjanen kjennen, waut es daut? Dis Unjarecht, es daut needich? No miene Aunsecht es daut sea needich, daut wie mea doonen aus wie jedonen haben. Wuarom? Wiels ekj sie nich doahinja aun aul dee niee Technology, krakjt soo aus hia erkjläat woat, doa sull wie mea Uttuschungen haben, mea Erkjläarungen haben, daut wie werkjlich dise Waunt von dän Schutzwull von hia doa hauden. Ekj well dan nu noch een Thema haben aun dis Famieljeschutz. Woo doo wie daut? Waut es de Schutz? Un ekj bruk daut Biespel maunchmol von Golt un Stroo. Paulus schrift daut, jo? Ekj jleew, es 1. Korinta 3, wan ekj nich orrajcht sie. Hee haud eenen Grunt jelajcht, un doa es kjeen aundra Grunt aus Jesus Christus. Un dan sajcht hee, un dan bruk wie Golt, Steena, Selwa, Stroo, Holt un Stoppel. Soo jeit et no de Räj. Oba jie paust opp, woo jie buen doonen. Un ekj jleew, daut vondoag dän Dach, met waut de Teufel met oppkjemt, wie haben not bät Stroo, waut wie doa mank haben. Un daut es nich oajch. Soo aus ekj daut doa vesto, Stroo buen es nich oajch. Oba wua laj wie daut Stroo nopp? Daut moakt dän Unjascheet. Woo bruk wie Stroo toom buen? Un ekj jleich dit to brucken aus väl von de utalje Dinja, waut wie doonen. Doa, wua wie wellen een Schutz buen, een Tun buen, dän bruk wie to buen fa daut, wua de Teufel vondoag met schauft. Daut sajcht nich, daut wie 50 Joa wieda dän Tun woaren brucken. Wan ekj saj, vondoag bruk wie een aundra Tun aus 50 Joa trigj. Wan wie 50 Joa trigj hauden wullt een Tun buen, wudd nuscht jeholpen haben, wan see wisten nich mol, woo däm jebut sull, wisten nich mol fa waut. Doawäajen sajcht mie soo, wie brucken aun dise Dinja uk waut om to doonen, daut wie vestonen kjennen. Daut schauft nich mea, bloos saj, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Because vondoag dän Dach es doa waut aundret, waut to lieren fält, aus dan, wan wie aun Stroo denkjen. Oba wan wie aun Golt denkjen, daut es noch nich jeendat. Daut Goltpoat es daut, waut de Grunt es, wua Jesus Christus de Akjsteen es, un Bettanis schauft vondoag krakjt soo aus et 100 Joa trigj deed. Beleidjunk schauft noch nuscht aundasch aus dan. Un weet jie, de Fräd Gottes em Hoat schauft uk noch krakjt soo aus dan. Dit haundelt sikj om Golt. Oba dan hab wie dise dusent Dinja, waut doa aum Stroo aunkomt, wua wie uk sellen weis sennen. Un doonen dise Stroobäls, saj ekj maunchmol, brucken dee toom opp verieschen Tien buen, daut de Junges un Kjinja un aules doa nich nenfaulen deit, wie groot dise Goa doa nich nenfaulen doonen. Oba daut es Stroo opp veriesch, wua wie ons beschitzen, opp dän Grunt Jesus Christus doo wie nich. Un hia sitt mie soo, fält ons sea väl mea Lia aun, fa onse Kjinja opp dän Golt nopp halpen. Un nich bloos onse Kjinja, daut wie selfst opp Golt sent. Daut wie weeten, wua wie stonen. Daut wie weeten, waut Porn deit. Daut wie weeten, waut Masturbation deit. Daut wie kjennen Grunt doa lajen, waut opp Golt jebut woat. Soo lang aus wie woaren Stroobäls aunflieen un nich jescheit weeten, un wie woaren aul aun, de Stroobäls, dee woaren unjajekjlinkt, dee hoolen nich lang, dan fangen wie aun Stroo äwahaupt to Sied to schmieten. Halpt nuscht. Weet jie waut? Dee sent doa oba. Dee kjenn wie brucken. Un daut wie doa Weisheit brucken, om dise Dinja to doonen. Ekj saj maunchmol, Kjoakjordninjen sent Stroobäls, waut wie von Tiet to Tiet sellen nie moaken. Ekj bruk daut maunchmol aus Biespel von ons Heenastaul. Wie brucken aule Joa niee Stroobäls. Wan dee oolt sent, dan bruck wie dee nich mea. Wiels doa sent Krankheiten bennen, doa sent Mies bennen, doa sent Lies bennen. Dan moak wie wada niee Stroobäls. Dee doo wie nich opp däm Grunt nopp lajen, jo? Oba dee bruck wie. Un daut sent aul dee Ordninjen. Un ekj wensch junt Jemeindes aula, daut jie nich opphieeden met Ordninjen haben. Oba wan wie haben de Räajel jehaut, daut wie nich TV haben enne Kjoakj, daut halpt vondoag nuscht. Daut es een oola Stroobäl. Vondoag hast du em Phone väl mea aus TV haft. Dän Stroobäl es vebrukt. Schmiet dän wajch. Wie brucken dän Grunt, waut em Hoat es, un daut wie daut rutbrinjen doonen. Soo wie mea doonen. Ekj well junt daut äwajäwen. Miene Aunsecht es, ekj wensch mie, Kjoakj deed mea, un ekj weet nich, waut jie doonen. Un vestot mie nich soo, daut ekj jleew, jie doonen nich jenuach, veleicht doo jie. Oba mien Aunlieden es, dit rut to brinjen, daut wie werkjlich soon Dinkj doonen, waut wie ieescht nich jedonen haben. Menschen Erkjläarungen jäwen, no Gottes Wuat, no opp dän Grunt to buen. Ekj saj, ieescht emol schauft daut, de Kjinja nich em Phone loten ooda nich Videogames loten spälen ooda soone Dinja staut. Oba vondoag dän Dach es daut aundasch. Wia en Bolivia mol, fua ekj mol een Eltesta oppsieekjen. Räd wie uk von aul dise Dinja. Un dan säd ekj to am, no miene Aunsecht no, wia wie aul lang emma utjestoaken von de teuflische niee Mood. Ekj saj, vondoag rieekjt daut nich mea ut. Doa es kjeen Poat en de Welt, wua du kaust hanstäakjen, wua de teuflische Macht nich es. Un ekj saj, de Teufel, wua jie soo lang sent wajchjerant, dee es bie junt unja de Wolldakj. Un wan jie woaren dän Teufel wellen kjrieen, dan woa jie motten unja de Wolldakj kjikjen. Wia nich direkt dise Räd. Oba ekj saj, daut Radio Station auleen en Bolivia, daut sajcht 40.000 plautdietsche Mennoniten horchen daut Program. Daut es fein. Oba see jleewen noch emma, wie hoolen daut aula buten. Un dit es waut Goodet. Nu well ekj nich haben, daut wie dee Dinja wajchdoonen, because of waut soo väl Goodet jedonen. Un dan moakjt daut derch daut, waut wie enne Loft nenschekjen, daut es een Maun, kjeen Mensch, waut vondoag noch froagent woat no Gott sien Wuat. Wuarom? Wiels daut es doa to haben. Doawäajen saj ekj emma, dit sent Dinja, waut wie brucken, seelische Jemeenschoft hia haben, oba de Grunt mott wie doa lajen. Un kjint bloos erkjläaren, nä, daut hab wie aul jehieet. Dan woat et daut doonen. Oba wan wie daut de Jefoa sajen, dan kaun daut daut nämen. Daut saj ekj, wie onse Kjinja raden, woat dit komen dän Dach, wua see selfst woaren entscheiden motten. Oba onse Oppgow es doa waut met to doonen. Dise Leew, Efeesa 5, daut hab wie aul jehieet. En daut Eheläwen. Leeft june Frues, soo aus Christus de Jemeent deit. Un dit es opp de Grunt. Wan wie nu wellen von Christus siene Leew räden, waut hee to de Jemeent haft, un well ons nenloten, waut am daut jekost haft, un du un ekj aus Mana woaren daut utläwen, dan räd wie nich von Stroobäls. Dan räd wie von Golt, waut waut utdeit. Waut sajcht Petrus? Hee sajcht, am velangt. Hee deit met een jettlicha Iewa, schauft hee, om Jesus ne reine Junkfru to brinjen. Un daut wie disen Iewa en ons Hoat haben, om Menschen werkjlich rein to hoolen. Onse Kjinja, onse Grootkjinja, soo aus Jemeendes, daut wie onse Jemeent, onse Oppgow, waut wie haben, daut doonen met een jettlicha Iewa, dän rein to hoolen. Waut doo wie dan? Bloos sajen, du saust nich Hurarie driewen, du saust nich Ehescheidung moaken. Wie finjen Matäus 5,28 sajcht, wäa em Hoat no ne Fru jankat Sex to haben, dee haft de Ehe jebroaken. Soo en däm Level es uk, wua wie schaufen motten. Waut es em Hoat? Waut beläfst du? Woo jeit die daut? Waut passieet en die? Daut wie werkjlich opp dit Golt schaufen doonen un onse Kjinja erkjläaren, waut daut deit, wan du dän Jedanken doa bennen hast. Waut woat met die passieren? Ekj jleich John Ely siene Klauss, woo sajcht hee emma, daut waut de Mensch denkjt, daut woat hee, nich? Soo, wua sent onse Jedanken? Wada de Froag, sull wie mea doonen? Ooda doo wie jenuach? Sull wie mea Breeda un Sestren aunspornen un sajen, woa wie schaufen gonen? Ooda hab wie aules jedonen? Mie schient maunchmol soo, wan eena wua well met Prädjasch Meeting haben ooda vetalen met dee, dee haben aula too drock. Un ekj frei mie doatoo, daut dee schaufen. Oba sull wie mea Tiet brucken om onse Menschen no Oabeit schekjen? Daut dee de Dinja doonen. Wan ekj aun denkj aun waut enne Bibel aula jeschräwen es, toom Biespel noch een Varsch, ekj hab am hia nich oppjeschräwen, oba daut sajcht, daut de elre Frues sellen de jinjre Frues lieren Mana leewen. Ekj jleew, daut woat jedonen. Ekj weet, daut woat soone Städen jedonen. Oba et kjemt en selwja Trubbel nenn, waut wie aul jehaut haben, wua ekj uk well von räden. Sea väl elre Frues, Mames, hab aul jehieet, dee sajen: "Pauss opp, sie schmock." Ooda: "Lot de Junges nich die begrablen, jo? Hool die wajch." Lieren de Mames de junge Frues Mana leewen? Ooda doonen dee de junge Frues Angst moaken fa Mana? Wiels ekj weet de Uasoak, wuarom see daut doonen. Dee sellen nich en Sind faulen. Pauss opp. Oba waut fa een Unjascheet wudd daut moaken, wan wie Mames hauden, elre Frues, waut de jinjre Frues deeden, un de jinjre Frues, waut aul elre Kjinja hauden, woo see daut dee deeden erkjläaren, waut de Wieet en Eheläwen es, un even daut Sexjefeel, waut dee kjrieen, erkjläaren, waut fa een wundavollet Dinkj daut es. Waut wudd de Unjascheet moaken? Välmol, wan ekj Klaussen hab fa de Jugend, dan nan ekj daut aus een Wienachtsjeschenkj. Een Jung fa siene Mejal kjeft veleicht aul em August een Wienachtsjeschenkj, wiels dit es mie interessaunt fa miene Mejal. Un hee pakt daut soo schmock en Wienachtspapia aun, lajcht daut opp dän Schelf nopp. Un waut deit hee met daut? Well, soo aus vondoag dän Dach väl woat, dan wudd hee hinja em August aul, wan hee met de Mejal toop wia, wudd hee sajen: "Weetst waut? Ekj hab een Wienachtsjeschenkj jekoft fa die. Weetst waut daut es?" Jo, de Mejal wudd sajen: "Nä, ekj weet nich, oba ekj well uk nich. Ekj well daut opp Wienacht kjrieen. Ekj frei mie to Wienacht." Em September sajcht hee wada: "Ekj hab daut doa. West du daut nich mol seenen? Kjikj mol, waut fa Papia daut es. Moak daut Schaup opp, kjikj, doa bowen es et." "No, ekj well daut to Wienacht haben." Daut es waut väl passieet. Oktoba. Woa wie mol kjikjen. Ekj well bloos dan met oppaken, kaust een kjlien bät aunseelen. No. Mie haft daut to Wienacht, daut mie nich vedorwen es. Nä, oba weetst, daut es soo schmock. Un soo jeit daut Staup fa Staup wieda. Un weetst waut? Em November, dan es de Doos aul op un daut es doa rutjenomen. Mott daut seenen, un nu well ekj äwa switchen waut daut es. Mott daut ieescht mol Sex haben. Weetst waut, eene Fru, dee fruach mie mol en onse Office: "Wuarom sajchst du, Sex haben, wäarent befrieen es Sind? Miene Mame säd emma, wan jie Sex haben, mott jie junt befrieen." Oh. Well, wan wie 1. Korinta 7 läsen, daut kunn wie daut rutnämen, jo? Oba ekj durf uk bloos eene Froag froagen. Ekj fruach ar: "Feelst du die werkjlich jesäajent, daut ieeschte Sex waut du haudst?" "No," säd see, "ekj feel mie schuldich." Dan fruach ekj: "Jleefst du, Gott haft Sex jemoakt om een Schultjefeel haben?" "Nä." Nu weet ekj aul. Doa sent maunchmol soone eefache Froagen, waut ons de Woarheit plazlich rutdachen doonen. Un doa woa wie de näakjste Klauss von haben. Waut es een moralischa Schutz? Ekj saj, daut Befrieen no Gott sien Plon no, no Gott sien Jesaz no, haft nich to doonen met een marriage certificate moaken, een Truschien moaken bie de government. Un daut haft nich to doonen met daut de Prädja däm ensäajnen deit. Daut es een connection von ne Famielje, wan et sajcht, du saust Mame un Pape veloten un met diene Fru toop backen. Un daut es een Jeheemnis. De Säajen von de Mame un Pape von beid Sieden, wua see äa Schutz loosloten, äwajäwen daut Ehepartna, daut es wua dee befriet sent. No daut es kjeen Schultjefeel mea wäajen Sex. Un hia es een Jeheemnis to finjen, krakjt waut wie en Efeesa 5 finjen. Hee sajcht, daut Jeheemnis es groot, ekj räd von Christus un de Jemeent. Un dit es waut hia passieren deit, finj wie en Reema 7 jeschräwen. Doa wua de Fru äa Maun jestorwen es, no Gott sien Jesaz, kaun dee dän näakjsten Maun haben. Un de Enhault es krakjt soo aus Christus un de Jemeent. Doa wua du de teuflische Macht stoafst to dien Fleesch, doa es et op fa die, Christus em Hoat to haben un am to deenen. Soo es daut Eheläwen. Jo, een gaunz interessauntet Thema. Un wie hauden en onse Grupp uk waut Uttuschunk jehaut äwa dit. Woo kjenn wie mea Oabeida rutstalen un mea Oabeida aunstalen un soo wieda. Un soo en de Jemeent, woo kjenn wie mea Oabeida rutschekjen, daut doa mea Seelsorja sent fa dise Oabeit. Un soo, eent, daut ieeschte kjemt krakjt soo rut, Jelt. Schient sikj soo, daut Jelt es een bät een Problem opp dise Städ. Ekj laus vondoag zemorjes waut sea interessaunt es. Waut jleew jie, un ekj hab een bät eene Froag, woo väl Prozent von daut, waut june Kjoakj enkjricht, jeit rut no Mission vondoag? Wie motten seenen, krakjt, wan wie wudden Seelsorja veleicht betolen. Woo väl Prozent, waut june Kjoakj enkjricht, jeit no Seelsorja ooda no Mission? Wie wudden kjennen seenen no Mission. En de States, daut waut ekj vondoag läsen deed, daut sajcht 85 Prozent woat bloos en de Kjoakj bennen jespent. Entwäda daut Jebied schmocka moaken, schmockere Parking Lot moaken, aules daut et saul sea schmock sennen, aules schmock. 85 Prozent woat en de Kjoakj bennen jespent. Un dan woat noch some Dinja to Jugend un soone Sort Dinja veleicht waut jespent, oba waut dan woat actually fa Mission, daut wia 15 Prozent, waut ekj doa venämen deed. Un hia es dit, sent wie toop un wie unjahoolen ons väl mea Oabeida, mea Oabeida, nich soo? Un maunchmol, veleicht sent doa goot soone Oabeida, wua wie seenen aul de Gowen, wie, na, ekj jleew, mie hieet sikj soo, wie haben latst eene von Gowen väl jehaut. Un wie seenen de Gowen, wie seenen, un dee wudden veleicht uk reed sennen to gonen, oba hee mott sikj irjentwua noch, daut hee läwen kaun. Un dan velangen wie noch meist, daut hee saul noch sien ieejnet Läwen vedeenen un seenen, woo hee daut noch waut kaun. Un dan es hee reed om Seelsorgeoabeit to doonen, nä? Soo, ekj jleew, wie aus Jemeindeleitasch, wie haben hia een kjlien bät eene Oppgow to kjikjen, waut doo wie met daut Jelt? Un ekj weet daut, aus wie mol een Kjoakj buen, doa en tus en Ontario, un dan woat doa dan unjahoolen, woo daut aules saul loten, un dan woat dan unjahoolen, daut aul daut bekjleet. Un dan woat de Optionen jejäft. Daut kjemt soo dia, daut een billja, un daut noch billja. Un dan woat unjahoolen. Un ekj wia de Liera, un ekj säd, Breeda, ekj säd, ekj kom bloos nich met. Wan wie hia wellen soon dieret Bekjleeden aundoonen, un moaken ons noch Schult aus eene Kjoakj, om dise Kjoakj to buen. Ekj kom bloos nich met. Un ekj denkj een kjlien bät waut Henry Duick. Ekj weet nich, wäa von junt Henry Duick kjant. Dee läft aul nich mea. Ekj jleich dän Maun sea, haft mie sea väl jelieet. Un aus see deeden bie äare Kjoakj naunbuen, een kjlien Stück, aus hee stoawen deed, dan wort doa naunjebut, ekj weet nich, irjentwoo veleicht 4 Millionen Dolla wort naunjebut, un dan wort een Pries noch utjefungen, daut wudd veleicht noch gonen, veleicht fa Stekja 600.000 ooda 800.000. Un dan säd hee dit: Ekj kaun et nich uthoolen, doa to gonen, hundade Menschen veloaren, un daut wudd bloos fälen, daut wie een bät Jelt doa han schekjen deeden, om daut de Missionoaren wudden sennen, un hia sent wie buen onse Kjoakj fa 4 Millionen Dolla. Ekj kaun daut bloos nich uthoolen. Hee stunt doajäajen, hee säd: "No, ekj sto doajäajen." Un hee bleef soo stonen un äwa däm storf hee un dan jinkj daut wieda wajch un wort daut jebut. Daut es opp eemol daut onse Prädicht, wie haben nich soo jenuach Mission, ooda dise Oabeit, daut nich jenuach jebrocht. Ekj weet nich, I mean, daut sent miene Jedanken. Wie fokussen sea aun onse Jemeent un wellen doch fa onse Jemeent, un daut saul uk daut Ziel sennen, oba ekj jleew daut wie sellen een Outreach sennen. Ekj denkj bloos aun Gospel for Asia. Ekj weet nich, wäa dee Mission kjanen deit. Soo aus dee schaufen doonen. Mie sitt sikj daut een sea feina Wajch. Un daut es sea erfolgreich. Un daut es äwa däm eene sea groote Mission. Un väle Menschen woaren jerat. Un dan oba kjemt de Seelsorgeoabeit aun, nich? Un wie haben krakjt tus. Ekj denkj, wie brucken nich no Asien foaren, no Afrika ooda irjentwua. Wie haben krakjt tus, haben wie een Deel Oabeit. Wie derwen noch nich hanfoaren. Un waut brukt daut dan? Weet jie, een grootet Dinkj, waut daut brukt, un daut es Leew fa velorne Seelen, ooda fa Seelen, waut doa en Trubbel sent. Eene Leew fa dee. Daut wie eene Leew haben fa dee. Un wie seenen foaken, doa sent uk de Gowen en onse Kjoakj, wie seenen dise Breeda en onse Kjoakj, dee haben daut. Un dan fält daut veleicht krakjt, daut krakjt du jeist dän opp dän Rigjen kloppen un sajen: "Go, du, doo et." Daut, ekj hab dit jekjräajen un Säajen jekjräajen un oba uk krakjt daut Breeda ut de Kjoakj wudden mie opp dän Rigjen kloppen un sajen: "Kjikj mol, doo et." Nich daut wie wellen jeloft sennen ooda soo, oba daut moakt waut ut, wan een aundra daut sitt un daut konfirmeert. Du hast de Gow, un daut es bloos eene Konfirmation, nich? Un dan wieda wajch to gonen. Daut es waut wie bie ons een bät von vetalen. Un dan daut näakjste, wua wie noch een bät von vetalen deeden, un daut haud met to doonen met, woo kjenn wie de Menschen halpen, dee waut ut een Zentrum rutkomen doonen. Un daut felt sikj mie soo, dan haud wie een Thema aunjeschieet, waut veleicht een bät groota es. Waut doo wie met soone Menschen? Un dan kjeem doa noch de Idee opp, daut maunchmol Deena doa han kjeemen un sajen: "Hey, jie rieten onse Menschen von onse Kjoakj wajch." Un woo schekj wie sent, aus dise Menschen han, wan see ut een Zentrum rutkomen dan. Un woo kjenn wie aus eene Jemeent uk doa reed sennen fa soone, waut doa dan ut een Zentrum rutkomen dan, un daut de Klaussen derchjegonen sent un veleicht välmol sea oppjebut, un komen see hia soo ut een Zentrum rut, un nu fält an dan uk Moot to jäwen, daut see dan uk wieda gonen dan. Un soo, von daut räd wie uk, daut wie aus Jemeent uk doa stonen dan, uk fa soone Menschen, waut doa dan ut een Zentrum rutkomen dan. Een aundret Dinkj, wua wie noch aunscheren deeden, es Tradition. Waut deit, wan wie een Deel Traditionen en de Jemeent haben? Een Deel Traditions bloos haben. De Auntwuat wia doa, daut brocht ons to een Onjlekj. Een Deel Traditionen brocht ons bloos to een Onjlekj. Krakjt soo aus een Deel Onwetenheit. Wan wie Onwetenheit haben, daut brinjt ons uk bloos to een Onjlekj. Un soo es daut de Tradition uk. Soo, daut aules waut wie doonen, saul biblisch jegrindet sennen. Ekj hab noch eemol een kjlien bät aun jedocht, daut wie de Seelsorge, ooda de Gowen en onse Jemeent, daut wie de Menschen Moot moaken doonen. Un dän Schulla jäwen doonen un an Moot moaken, daut see wieda wajch komen kjennen un daut see nich oppjäwen doonen un uk daut see äare Gowen dan brucken doonen, waut see haben. Een Dinkj waut wie motten uk aun denkjen, jemaunt kjeem mol no mie un säd: "Ekj hab de Gow, ekj feel daut Gott roopt mie toom Seelsorja sennen. Waut sent de ieeschte Stoopen von daut?" Un ekj säd: "De ieeschte Stoop von daut es, du motst uk eemol gaunz kloa stoawen to dien ieejnen Wellen. Du motst eemol gaunz hanlajen. Wiels waut du deist es werkjlich, du jefst dien Läwen fa dän Näakjsten, nich? Du sajchst die selfst auf un jefst dien Läwen fa dän Näakjsten. Daut mott en Leew passieren." Bie onse Kjoakj tus wia eemol een Prädja, bie een eldra Onkel aul, haud aul väl Erfoarunk. Un dan säd dis Onkel, am wia eene Oabeit jejäft worden, een Brooda fa een oppsieekjen en de Kjoakj. Un de Maun waut daut no am brocht, dee säd to disen Prädja: "Go un sieekj jan Brooda mol opp, dän fält opptosieekjen." Un dan sajcht dis eldra Prädja dan to disen Maun: "Na, wuarom deist du daut nich?" "Oh," sajcht hee, "soo aus dee Maun es, daut brukt bloos een Deel Leew daut to doonen." Dan fruach dis Prädja dän: "Brukt daut fa mie weinja aus fa die?" "No, daut es krakjt äwareen." Dan sajcht hee: "Mie sitt sikj daut soo, du sust een bät gonen bäden un dan jenuach Leew haben fa jan, daut du daut wurscht selfst kjennen doonen." Un maunchmol jleew ekj, es et uk wichtich, daut wie uk Menschen, wan wie seenen, dee sent de Gowen, Un wie seenen dus wäa em Trubbel. Veleicht sull wie aus Prädjasch dan maunchmol gonen un sajen: Hey, kjikj mol, du hast ne Gow. Gow met jan mol een bät vetalen äwa dit un dit Dinkj. Un soo, waut von de Dinja, daut wie ons unjahoolen. Un soo, un ekj denkj, wan wie wellen Seelsorjeoabeit doonen, dan brukt daut, daut wie werkjlich ne deepe Leew haben fa dee, waut doa em Trubbel es, nich soo? De Bibel sajcht, Iesa schoapt Iesa. Un ekj jleew, soone Dinja aus wie vondoag jehieet haben un soo wieda, dee schoapen mie uk selfst opp, daut ekj doa uk noch met een jratra Iernst un de Reinheit un soo wieda aus daut läwen well. En onse Grupp, fuaz kjeem daut uk rut, waut aul hia mol wäa jesajcht haft, daut doa nich jenuach Oabeida sent. Un ekj stal de Froag dan trigj, waut kjenn wie doatoo doonen? Daut es leicht to sajen, nich? Wan wie bloos sajen, doa sent nich jenuach Oabeida, daut es leicht to sajen, oba waut kjenn wie doamet doonen? Dan kjemt een bät dichta bie. Un dan, wan een poa Doag kjemt, daut wie opp eemol sajen: Herr, wan du dise Haunt brucken kaust, dan doo. Dan opp eemol: Hier bin ich, sende mich, wan du west. Ekj jleew, mie es daut dise latste Tiet aul kloa jeworden. Ekj jleew nich, daut Gott sikj nich weeten woat onen mie. Daut jleew ekj, hee woat sikj aul weeten, oba hee haft eemol dän Plon, daut hee Menschen brucken well. Un soo, woa wie ons oppstalen, woa wie sajen, woa wie daut eefach nich bloos doa, wua een Deel Menschen sent. Ekj well nich bloos hia fa junt ons daut sajen, daut es mien däachlichet Roopen toom Herrn. Wie haben väl jelieet, väl jehieet hia, wie eenem siene, waut hee metdeelt. Un waut well wie doamet nu doonen? Hia kjeem daut Wuat, daut wan wie välmol dan sent wie soo beschaftich, woa wie nich daut Orrajchte doonen un soo wieda. Oba woa wie ons eefach mol Sorjen moaken doarom, doo ekj daut Rajchte? Beschaftich ekj mie met daut, waut ekj sull? Nich bloos doo ekj mie met irjentwaut beschaftjen, waut ekj nich sull. Wan wie ons woaren beschaftjen met waut wie sellen, dan woat daut, waut wie nich sellen, aul bät aula automatisch utbliewen. Wie hauden daut aum Sestren un irjentwie daut wichtich, elre Frues sellen de jinjre lieren. Daut kjeem doa ziemlich äwadäl. Un daut wia oba uk daut Hertensschrei kjeem doa rut. Doa es soo väl Oabeit un ekj kaun daut lang nich aula doonen. Un dan es daut maunchmol äwaweltjent, daut Jefeel, ekj kom daut nich no. De Brooda Daniel vetald daut hia ieescht un soo jeit aundre daut uk noch mol. Doa, ekj kaun daut nich nokomen, doa es soo väl to doonen, waut kjenn wie mol doonen, daut mea daut doonen. Un de Ermootjunk, jleew ekj, es sea wichtich, daut wie aundre Menschen seenen un daut aunerkjanen, waut de Herr an jejäft haft. Välmol dan lua wie veleicht no ne Vollkomenheit un daut aula to seenen, dit ooda jant, oba wan wie wudden dolla kjikjen aun waut de Gow es, ooda waut de Roop es, waut de Mensch haft, un nich soo sea kjikjen no, aus dee aul vollkomen jenuach es, dan kunn dee veleicht en eene jratre Vollkomenheit nenwaussen, wan dee mol Aunerkjanunk kjricht un kunn mol doabie schaufen, waut hee haft. Daut sent miene Jedanken doa dan too. Well wie ons äwen aundre to ermuntern doaraun. Eene aundre Sesta meent, see haud nich soo sea de Gowen toom perseenlich schaufen met Menschen. Un dan kjeem doa oba de Jedanken doaropp, daut jeit uk nich soo sea om bloos om eenzelne Menschen, daut jeit om aus een equipo, ooda aus om de Kjarpa Christi aula toop, ooda de Oabeida aula toop, wie schaufen fa daut selwje Ziel. Un ekj jleew, daut es mie foaken sea wichtich jewast, aul derch de Tiet, daut jeit nich eemol soo sea bloos om eenzelne Persoonen, oba daut jeit om de Leib Christi aus Gaunzet schauft toop, toom sikj unjarenaunda to halpen un toom sikj to heelen un toom aundre nenn to brinjen un soo wieda. Soo, doa hinjen Koffe serven un oppwauschen un doafäa oppkomen un daut Dinja rein sent un soo wieda, daut es krakjt soo wichtich. Uk een Poat doavon es aus groots met de Menschen räden, ooda de Sesta, waut doa fa äaren Ehemaun bät, ooda de Ehemaun, waut fa siene Ehefru bät, un äare Oabeit, waut see dan haft, wan see uk nich selfst soo sea de perseenelje Oabeit doonen. Un eene aundre Sesta räd doavon, von de Wichtichkjeit, waut et es, daut de Elre de Jinjre halpen, daut to vestonen, woo maun moralisch rajcht läwen kaun, woo maun nich brukt een Aunstoot sennen, oba leewa eene Städ un soo wieda, daut daut wichtich wia. Un daut schient mie uk sea wichtich to sennen. Eene aundre Sesta muak dän Utdruck von daut daut soon Schauz es, vondoag dän Dach en de Technologie, daut wie soogoa äwa Telefon metenaunda bäden kjennen. Un see haud daut väl erläft aus een Zeichnis un daut uk sea jeschazt, daut selfst doonen to kjennen. Un uk daut wua Cornelio uk een bät von räden deed, von mol fa eenaunda bäden. Un daut well ekj perseenlich, hab ekj proowt to fläajen un ekj well junt Moot moaken, doot daut, wan jie Menschen trafen, luat goanich, waut dee sajcht, daut dee saust mol fa mie bäden, ooda luat goanich onbedinjt, daut dee doano frajcht, oba froagt: Kaun ekj fa die bäden, krakjt hia? Un daut mol dolla opphansen staut. Ekj kjan een Prädja, un hee haft daut soo aum Supermercado irjentwua, opp eemol feelt hee soo, de Jeist sajcht am, de Heilje Jeist sajcht: Dise Persoon, doa mott hee bäden. Un froag dee Persoon bloos: Kaun ekj fa die bäden? Waut hast fa Bedürfnisse? Ekj kjan die nich, ekj weet nich, wäa du best. Oba hast du Bedürfnisse, kaun ekj fa die bäden? Un woo daut maunchmol met bloos daut krakjt doa, daut de Tronen rannen un de Persoon fält needich to halpen. Soo well wie doa wausen un op sennen. Un wie han een Heilaunt, waut ons goot es, un wie han daut Väarajcht, un wie han de Oppgow, onsen Brooda un onse Sesta unja de Oarms to foten, ooda opp de Schulla to foten un bäden fa dee. Een Schauz es daut. Waut woa wie doonen met onse goode Väanämen? Eena räd von, hee haud een goodet Väanämen ooda soo, oba waut woa wie dan doa nu met doonen, nä? Woa wie daut nich bloos hia nu een Väanämen han, dan Hus, un dan woat daut krakjt soo wieda. Noch eent, waut äwa deel kjeem, woo fein daut es, daut wie emma kjennen wada froagen, daut de Herr ons eene perseenliche Erfreschunk jeft, daut wie dee wieda rieekjen kjennen aun aundre. Jesus es dee, waut dän Doodjen, däm Lazarus, toom Läwen roopt. De Seelsorja sent dee, waut de Graufkjleeda noch motten halpen loosnämen. Woa wie daut doonen?